Lawv tso yus lawm es lawv puas nco yus lawm os? Qhov ntawm no yog txoj kev xav los ntawm cov neeg nrog tso. Es hnub no tij laug yuav muab coj los mus phua qhia rau peb paub hais tias tus neeg uas nws tso yus lawm es nws puas nco yus lawm. Tseeb tiag lawm yus mob siab heev. Tus neeg uas nws tso yus ces nws twb muaj ib tug tshiab uas nrog nws ua ke nraim lawm os. Es koj txhob txhawj hais tias nws puas nco koj lawm. Tej zaum nws tsis nco koj lawm, tab sis nyob rau hauv koj lub siab ces koj keev hais rau koj tus kheej hais tias kuv mob siab npaum li no, thiab wb txoj kev hlub los mus ntev tshaj plaws, es kuv mob mob siab tas zog, nco koj txhua lub sij hawm. Txhua lub sij hawm uas koj hu rau kuv, es hnub no koj cia li tseg hlo tsis hu rau kuv lawm. Es koj tso kuv lawm, koj mus nrog tus tod ua ke raws, es kuv mob mob siab, es koj puas mob siab zoo li kuv os? Peb kheev hais li no rau peb tus kheej, tab sis hnub no ces koj tsuas yog muaj nco lawv lawm xwb, lawv tsis nco koj lawm. Vim hnub no lawv txiav txim siab muab koj tso mus nrog tus sab tod lawm ces lawv yuav tsis nco koj lawm. Tab sis ib hnub twg yog tus sab tod tsis hlub lawv lawm, ces hnub ntawd lawv thiaj li nco koj xwb os. Es kom koj nco ntsoov rau hauv koj lub siab hais tias tus neeg uas ib txwm hlub hlub koj es luag tso koj lawm ces twb yog koj tsis muaj nuj nqis rau luag lawm os.